Alam abangke ladak kachekoi siroi party aphan. Non alangli kipu ke BJP a party atum pu alam abang alangliphan abatai batai kipu dolo, laso alamthe abangke politics abangke lahai akan letera, lahai alam abangke kachebok avedet ni pusi nelitum ahin pen ke ladak pen thanlo, lapen mo non aphi lason asai alangli kejongthap alam, aproman kave alam alangli ningjejedet nangji. Lapen anpar abangke non kachini ateng pulote alangli Miya pulote ilitum ma aphan ma halaso aphan ke, ilitum kachedan dam nangji, hala aphan ba itum ot na. Lason abangsi alangli pathan nangji. Lasi nelitum along senior atum do, alanglitum briefly pathan pon nang, la alanglitum banghini atum lasi ke, kechengsi nang, nang. Tangte ilitum Chomang Kro sir pen le pathan pon thulo nang. Alamthe abangke mo, itum spokesman alamthe abangke thandetlo. Isi society along trend akeheno, tomon akeheno. Ta dolo pulote cause abangke do tahai. Lake research kuri chinipo. Kopi athesi lahai unethical, lahai tomon akeheno mukha society along nangkejap. Laso ghotona dodet pen abangke, inut ya retired, inut ya senior citizen pu nangkokpo, IAS retired pu lang. Lasi alangli munthi paka, matha paka si ningje nangpo. Dak lahai ghotona dokoklo, lake kechokche ghotona lo. Ilitum society along lake kechokche lo. Ba Karbi Anglong, ba Karbi det, Karbi society along lason kedochot pu alam ta kali. Everywhere. Lason ghotona mukha abang dak, laso ghotona abangke alangli condemn lo, all of us. Condemn nangpo. Condemn chot kechokche, isi abang ako mathadun how to reform the society. How to reform the society, kosonsi tomon kimi kevanji ma, lam kimi kachethan pen, kachethan kachimum pen, kosonsi society along change kevanji ma, kamatha kakirla kevanji ma. Halabangso si, jasemet inut a senior citizen, ba as a inut IAS retired abangphu pen, anghu pen lason mane bang nangji po. Hadak kali, hadak lahai ningjeje si, mane RSS ba BJP aphan kepati pontan, kepati pontan. Lahai amen kevan abangke very unfortunate. Very unfortunate. Arjuno dak. Lasi laso responsibility society along, ba khei along, laso reform kevanji aphan. Tomon kimi kevanji aphan, akimi atomon kevanji aphan. Kosonsi keklem rappeji ma. Halabangsi alangli matha nangji po. Ta kali kalang nang party atum kepati ponta pa manje, lake shows, mane, he is irresponsible. As a leader, laso responsibility ba abangke alangli paklang dete. Lasi very unfortunate lake ining tum ni ako lake. Lason kaningje ta abangke, lake condemn nangji, condemn nangji. Mo non aphi lason ningjeje si, akimi pusi neli ke Kathar sangho abangke kipu nangtum. Alangli buji nangji. Just senior citizen chot ta kali. Alangli inut retired IAS, senior bureaucrat. Si alangli lahai society along kosonsi, koson atomon si kejap bom ma, kopi athe pensi lahai aphi ong nangbat ong ma. Halahai kechekji aphan, kechekji aphan, kepakengji aphan, society along kachimumji aphan, kosonsi kimi ma, how to involve government, how to involve ruling party, how to involve opposition party, social organizations atum aphan. Dolang, mane, so-arlo asong atum dak do, youths atum do, student organizations atum do, lapen rong asar, lahai asong atum dak do. There are so many different organizations in a society. So involving those, mane, organizations, NGOs atum aphan, kadokave pangrum pen, chingvai chingsai pen kosonsi laso tomon langno kechekji ma, kepameji ma society along tomon kimi kevanji aphan. Halahai si chingvai nangji. Laso kachingvaiji kali nonke, he is blaming ruling parties. Lasi mo pen pulo mati. Society isi aphan, kepameji aphan abangke, not only ruling party, not only opposition party, la social organization atum aphan, student organization atum aphan, har kadokave aphan ilitum panglumsi, chingvai chingsaisi, tovar akeme ri nangpo. Hala masolo responsibility abangke, lake ruling party ba mane Congress ba APHLC ba mane Congress atum le, so, adaito to kali. All, each and everyone, all citizens, laso responsibility abang do. Laso lasi lahai matha pakasi alangli ningje nangji apot. Lasi mo pen nangli pulo, it's very unfortunate, ning dun mila. Lason inut senior IAS, retired inut amonit pen lason kaningje abangke chokche. Atovar si ri nangji, kosonsi kepame kuma. Kechokche abangke, they should punish. Lake clear lo. Seta la kepunish tot le, hanu ke jidam de. Root causes. Pi apot ma. Kopi athesi lason kechiplang. Lahai kadokave ka-research aphan ba kachingki kachingvai aphan si lake. Lasi thihek pen abangke la-ansi neli ningje cho. To alam abang lapu lahai. Arnisi malom, la video ka-viral apot social media along. Lapen laso video abang ke ahok alam abang ke neli methang matha theklonglo. Lasi ahok alam abang langno binong. Lasi chelangno daklo. Lapen ahokpet abang lalo bang akhei. Lapen lake isi alam abang lalo isi khei aphan chetherak ta memelo, chinso ta memelo. Lasi Lasi kangni pon abang ke alanglitum choklo. Isi kepaklang pon lapen a-reaction kipi abang ke ta haladak karju nosi lapen apak tipon sai apo kejok thrumadet hala abang lo alam abang ke kacheprek amthu abang ke akaprek anat ka-divert pon mate mane a-political asong aphan kekoi pon ason nakna lason mate a-issue abang ka-divert detji. Lasi ilitum kenangji abang ke kipudam nangji ma lason apotlo je kadokave ta laso aputhak abang ke a-sentiment lo Karbi akhei an ke. Asong pen chenglok, anuttin individual, anuttin political party atum ta. Athema Karbipi atum, Karbipi aphansi bang akhei atum lapu amat pudamlo pulote emek angno amat en madet hala abang ke chelangno daklo. Lasi hala APHLC pen alanglitum kaningje dam ason oplong ta lake divert detpo, konane divide and rule dokokpo. Lasi laso along ke kachesong nangji abang lalo ilitum kadokave kechokche aphan kapinrem nangji lapen kechokche aphan adai en nangji abang ke ilitum kadokave ta a-Karbi akhei atum ta responsible lo lapen adai envek nangpo hala abang ke. Lasi laso along ko komane ahem asor, komane keplang abang, komane a-political leader. Hala yu amen enam anglo. Kechokche ke komane, mane XYZ ahem asor lo. Hala kechokche aphan ilitum nepvet nangpo, komane aphan ko ahem asor, keplang, kephi, kethek hala yu ke langdam anglo ilitum. Hala dak ke van ta nangnelo. Lasi, lason oplong te ilitum, lapen kopine, ako kopine aru drugs ta ho, Rudrax itam tang ho. Hala lang dam lo la. Amo ke pangthek amthek lo ta lake political ana divert det ko. Komane kopine ke-i labang chininelo. Lapen nelitum alangli kipudam abang lalo, mane Rudrax ilo pulote lake Hindu lo. Komane Bongali ma, komane Bihari, halason no pudam ne pen ta nelitum, neli kachini ateng pulote lake Gurja kere. Ha Doboka Gurja. Lasi hala hui abang lang kechokche abang ke komane jok pusita nep nangpo labang ke. Labang ke isivet lo nelitum. Lasi kaprek prek jongsi pudamlo pulote hala ke divide and rule ke ba mane political motivated ason mandetpo. Lasi laso along ke ilitum kechokche aphan jongvet nangji. Lapen komane bule ha konat pen konane RSS alam ta nangletanglo, ha konane BJP alam ta nangletanglo. Halaso ahut ong muchet, laso alam kali. Ilitum aphrang manta chethan sailo. Hoito alangli Karbi Anglong aphrang doverve ajoine si chinidetlo, nelitum ke aphrang manta Karbi lo kacharli asong si keklem nep-olo laso case. Aphrang phrang manta laso. Lasi ilitum a-responsible, kadokave Karbi ta responsible lo labang ke. Ilitum a-Karbi akhei atum asapso isun jira aphan lo, ipiso aphan lo, asapso che-control nangji la asapso. Kaita ilitum kelang chari abang do nangji. Lasi kachinine ajoine lo. Ilitum laso bostu abang ilitum kelangdun pangthek nangji. Lasi lalo pulote ilitum kisuman abostu abang ke ilitum nepthekpo. Athema laso abang ke hoito aphrang phrang manta nangdobomlo. Lasi non abang ke anta social media along klang-ang lapen ahok alam abang arloso ta professional lapen hala photo, hala video kelang ateng lo pulote thekthupik hanya. Arloso abang ta la camera kachipi pon ta. Oh, lasi laso ateng ko ta professional type nangnak. Lasi laso abang ke nelitum ahin pen alangli ahin ta lasonsi ke appeal nangji pulo. Je dak so-arlo asong atum ta do. Lapen non abang ke WKSA atum ta do-etlo, utanglo. Te hala atum si kenangsot pen neppo nangpo lapen ilitum kadokave a-political asong, kono ba kaprek kaprek asong do-an atum ta anuttin individual atum lason kechokche atemon kevang aphan mane ilitum nep nangpo labang ke adai areng arsikjik pen enbom halaso abang nangji. Lasi ha konane a-Rudrax, ha konane RSS, ha konane a-BJP ahut, ha konane Congress ahut si a-BC pulote lake divert detpo bostu abang ke. Lalo pulote la politic, BJP ha RSS along klemkle atum nelitum an nangruri rangle la ho, pupo kaprek arloso atum ta. Lasi Karbi Anglong atemon abang ke nelitum anuttin a-Karbi atum ta kacherok tok nangji. Halaso along abang ke akhai no abang ke. Ilitum laso abang ke langchari nangji abang ke. Atemon abang ke hainopik hanyang lo lake. Kopi apotlo ne. Kopi ilitum Karbi akhei sopinso atum ilitum kacherok tok nangji binong lo laso abang. Ili pen ilitum anuttin ta. Anuttin sarpimar abang bata si isun jir aphan lo ke ta ilitum che-control nangji. La kali pulote lason atemon langno abang vangbomji. Lasi asapso kedo kedam lo chelang nangchet nangji. Athema arloso pulote ahok alam abang ke badu akhei atum lo kamatha prekche. Lake badu akhei lo, okol Karbi det anta lasi ilitum inglong aso mate ilitum abang ke komat open luphlot titi so arloso lasi ahok alam abang ke apenan kedo atum ta ning hangling uchingki mesen atum mesen lason mong neli kipudam ne som arloso la ke khailo puta kali. Anta ilitum inglong aso lapen especially Karbi Anglong along no ilitum Karbi atum laso abang openly luphlot ajoine pen ta kisuman abostu abang ke asapso akhai no atemon abang nangdobom lasi laso abang ta ilitum esong jir puno ipiso so aphan ilitum neli ke appeal ingtung abang ilitum asapso chelang nangchari chet nangji. Lasi akaprek Kekoi pon tap mane a political labang ke ilitum ahok alam abang ke. Laso apor abang ke, laso situation along abang ke ningje masi ningjeje det nangji apotlo. Dak komane a party aphan, komane amonit aphan ako pine aru drugs lahei alam abang klangkledet nangji apotlo dak ke. Lasi Rudra kilo pulote Hindu Gurja atum ke ye. Si alangli kipudam atum ai kopi aphan lone, ha konane, RSS atum kachingvai lason lason ko hala alam abang ladak abang ke laso case along abang ke vanvedet nangji apot. Ilitum isi bek nang chesong na, lapen kechokche aphan, arloso aphan ta adai ni apinso konat ma kedo, ridam nangji lapen net nangji ilitum adai na jate mo nongphit, lason badu ahem asor mo, badu aso angjir mo, cheplang mo nongphit, kacheplang ahe aphan ilitum kadokave cherap pen klem nangji pusi alangli ka-appeal nangji apotlo. Non ke mane ilitum Karbi akhei angbong ta ako laso angbong along ta politics divide and rule. Lasi laso abang ke politics kepathu ta kali kalang amat divide and rule, kali kalang amat politics alam abang vanver abang ke neli kipudam abang alangli ta chokche. Alangli chokche laso abang ke. Lake kachekoi tap apor ke lason pulote lake ilitum a-Karbi akhei ta, ilitum ako chethak la, anvet a-Karbi akhei ta ako chethak-ikpo laso case along ta. Lasi ko athema non ta, ajat tu, BJP, RSS keklem atum pathu nang puta pudet ta thelo ja Karbi atum ta laso abang kalidet nangji. Neli individual le mathadam ta neli laso abang ke kaita langdamde, Karbi te Karbi a-sentiment nangji ilitum klem nangji. Halaso sentiment abang alangli ta chevan thek nangji. Ladak abang ke kisuman alam abang ke kaningje nangji polling abang ke. Pu amat pine ok along ason lapu apu jok amat, jok mader amat pu pachu thuno ta pu ason mandetlo non abang ke. Lason, laso case along abang ke. Lasi ilitum lahelo laso along abang ke ilitum isi vet pen chesong nangji lapen klem nangji lapen hor kechokche aphan abang ilitum adai areng en nangji pen arloso aphan ta ilitum ingsai nangji la-an Karbi akhei aphan amorjat kejor kadokave pini non social media pulote pini kadokave apirthe si laso abang ke je Karbi akhei, Karbi arloso abang ko-an adim pen lason klangkle non laso situation ma nangklangrok abang ke lake ilitum Karbi akhei therak meme lapen chijinso memelo lasi laso arloso aphan abang ke ilitum adai en vek nangji pu abangsi lapen ingsai vek nangji so arloso atum ta dopik lapen akaprek prek organization atum ta tanong ke ko-an aso arloso atum ta ke-onglo ilitum sopinso akaprek prek political party atum do-ok jok phlot ta latum det ta laso a-case abang ke odorde ko-an neli kamatha tu. Lasi laso ko la-an kali ilitum kadokave ilitum ta cherap dun nang langding nangnelo hala pinso aphan ta kechokche aphan net nangpo ko jok akhei ta langdam nangnelo kechokche kechokche aphan ilitum nepvet nang.